«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Раскопать. Ҡаҙырға. Раскопать могилу. Ҡәбер ҡаҙырға. Раскопать могилу. Ҡәбер ҡаҙырға. На кладбище под Уфой раскопали могилу мертвеца, похороненного 10 лет назад. Өфө эргәһендәге зыяратта 10 йыл элек ерләнгән мәйеттең ҡәберен ҡаҙғандар. На кладбище под Уфой раскопали могилу мертвеца, похороненного 10 лет назад. Өфө эргәһендәге зыяратта 10 йыл элек ерләнгән мәйеттең ҡәберен ҡаҙғандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».